Txiv ceev ntxhais poj nrauj lub ncuav loj loj o ncwb mas zoo nyob tiag tiag li. Nyob zoo rau kuv cov niam cov txiv cov phooj cov ywg lub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus. Es zoo siab ntau hnub no kuv rov muaj caij muaj nyoog tuaj mus ntsib kuv cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nyob rau saum huab saum cua no dua thiab. Es xws li hnub no kuv kuj txais tau ib txoj neej neeg xa tuaj ntawm ib tug me viv ncaus tuaj. Es nyob rau tus me viv ncaus ntawm no zaj ces nws yuav muaj tham mus txog ntua rau txoj niag kev sib daj sib deev nyob rau saum lub txaj lub chaw. Es ua ntej kuv yuav mus tham rau txoj neej neeg ntawm no ces kuv thov los hais ob peb lo lus tso. Yog tias koj yog ib tug phooj ywg lub hnub nyoog tsis tau muaj 18 lub xyoos, los yog koj tsis nyiam txog txoj niag kev sib daj sib deev sib hlub nyob rau saum lub txaj lub chaw, ces kuv thov caw koj tawm mus koom nyob rau lwm tshooj, kuv tsis xav li cas rau koj nawb mog. Ho yog hais tias koj xav tias los koom kuv nyob li zaj ntawm no es nws tsuas yog ib lo lus tham pem xwb, ces kuv thov yaum coj caw koj nrog rau kuv cov niam cov txiv es nej ua lub siab ntuj ntev koom kuv txoj neej neeg ntawm no thaum pib kom mus txog thaum xaus seb kuv ho yuav muab tham muab piav coj mus xaus zoo li cas nawb. Nyob rau tus viv ncaus ntawm no, nws hais tuaj hais tias, nyob rau lub caij nyoog puag thaum kuv tseem yog ib tug me nyuam ntxhais, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj yug tau no peb rau leej me nyuam. Es peb muaj peb leeg ntxhais ho peb muaj peb leeg tub, tab sis kuv kuj yog tus ntxhais nrab. Es ua cas lub neej niam los xaus ib ntais es niam tsis muaj chaw cob cuab. Es yus niam los nrog yus niam thiab yus txiv nyob los yus txiv niam saib tsis taus yus. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces no kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb rau leej me nyuam na. Yug tau peb rau leej me nyuam ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj sib sib hlub kawg. Hais txog txoj kev khwv noj khwv haus hauv nruab liaj nruab teb xwb ces no peb yeej ua tau tag nrho na, peb lub neej kuj tsis txom nyem dua twg thiab. Es los rau lub caij nyoog ntawd ces kuv kuj tiav ib tug me nyuam hluas nkauj lawm thiab. Es kuv mam los ntsib rau kuv tus hluas nraug, ces kuv tus hluas nraug los yog kuv tus txiv na yom. Kuv los ntsib nws, kuv los paub nws thawj thawj zaug vim hais tias kuv nrog kuv niam mus saib peb tus phauj nyob rau ib lub zos txawv no nyob kev deb ntawm peb. Ces kuv niam wb tseem mus saib peb tus phauj ces mus txog na, kuv yog ib tug me nyuam ntxhais, kuv nyuam qhuav hlob tiav hluas nkauj ces kuv yeej zoo nkauj na. Ces wb mus txog pem peb tus phauj lawv zos ces ua cas muaj ib co nyuam Hmoob coob coob, lawv kuj pom pom kuv thiab ces hmo tsaus ntuj ces lawv tseem tuaj nrog kuv nyob na. Lawv tuaj muaj plaub tsib leeg tiam thiab os, lawv tuaj tham kuv. Tab sis mas lub sij hawm no ces yus twb tsis tau tham hluas nraug ces yus twb tsis tau paub tham hluas nraug npaum li cas thiab. Ces lawv tuaj tham tham kuv los kuv kuj tsis paub nrog lawv tham thiab, ces lawv txawm rov qab mus tsev lawm. Ces lawv nug nug hais tias kuv niam wb yuav nyob tsawg hnub wb mam li mus tsev. Ces thaum ntawd los kuv kuj tsis paub hais tias wb yuav nyob tsawg hnub thiab, ces kuv kuj hais tias tsis tau paub. Yog hais tias nej tseem pom kuv niam wb nyob ces wb tsis tau mus tsev xwb, ho yog tias hnub twg nej tsis pom kuv niam wb lawm no ces wb mus tsev lawm. Ces lawv rov qab mus tsev tag lawm na, ces tseem muaj ib tug nws nyiam nyiam kuv. Nws nyiam nyiam kuv ces nws tseem hais tias kom lawv mus ua ntej nws nrog kuv tham no na. Ces lawv thiaj mus tsev tag ces kuv niag no hluas nraug ntawm no nws thiaj los nrog kuv tham os. Nws thiaj li los nrog kuv tham ces wb thiaj sib tham ces yus mas yus yog ib tug me nyuam ntxhais nyuam qhuav loj ces yeej tsis tau paub tham npaum cas thiab, tab sis tsuas paub txoj kev ua noj ua haus, thiab tsuas nug hais tias koj lub npe hu li cas kuv lub npe hu li cas xwb. Ces wb nyob nyob txog ntua 10 moos ces kuv tseem kom nws mus tsev lawm thiab ces nws mus lawm thiab os, tab sis nws tias hmo tom qab nws yuav rov qab tuaj nrog kuv nyob dua. Ces dhau lub sij hawm ntawd los mus ces wb thiaj li tau ua nkauj ua nraug los mus zuj zus na. Wb ua nkauj ua nraug los mus zuj zus ces kuv los mus tsev lawm ces nws kuj lawv kuv qab tuaj tham kuv nram tsev thiab. Mas thaum no kuv tus niam laus twb yuav txiv lawm na, kuv tus niam laus twb yuav txiv lawm thiab kuv twb muaj ib tug nus yuav nyab lawm thiab. Ces Ces kuv los kuj tsis laib kawm ntawv thiab lauj, lub caij nyoog ntawd mas no yus tub tub nkeeg kawm ntawv thiab na yom. Tsis yog hais tias tej laus tsis pub kawm no, kuv mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj yog ib tug neeg uas yuav kom muaj muaj nyiaj kuj tsis muaj tab sis kuj xwm teb xwm chaw no kuj tau noj tau haus thiab. Ces nkawd twb tis kom kuv mus kawm ntawv tab sis kuv tsis kam mus kawm na, ces kuv tus niam laus los kuj mus kawm ho kuv cov nus los kuj mus kawm thiab. Ces lawv kuj laib ntawv me ntsis me ntsis ho kuv yeej tsis laib ntawv kiag li mas yus nyob hauv tsev yus tus hluas nraug sau ntawv tuaj ces yus yeej tsis paub twm tej ntawv li. Yus tsis paub twm tej ntawv ces yus tab nqa mus rau yus tej phooj ywg nyob hauv zej hauv zos pab twm rau yus xwb na yom. Ces wb ua nkauj ua nraug los tau ib lub xyoos na, mas nws nyiam nyiam kuv tas zog ces no yus yeej tsis paub hais tias nws muaj tsawg tus hluas nkauj li lawm thiab na yom. Tab sis hais txog ntawm yus no ces kuv yeej muaj nws tib leeg xwb na, thawj thawj tus hluas nraug ntawm kuv xwb thiab. Vim hais tias peb lub caij nyoog ntawd mas txaj txaj muag tham hluas nraug, yog tham ces tham kiag kom muaj tug xwb, ho tsis tham ces ib txhia ces lawv tsuas yog zij poj niam yuav nkaus xwb na. Ces kuv thiaj tau los yuav kuv tus txiv ntawm no na, wb sib sib tham tau ib lub xyoos ces wb kuj ua nkauj ua nraug, wb kuj muaj txoj kev niam txiv kev sib hlub thiab. Nws tuaj tham kuv mas nws yeej tuaj muab kuv qhib na yom. Muaj ib zaug ces wb mus pub peb cov npua na. Wb mus pub peb cov npua mas nws hais rau kuv hais tias nws mob mob plab es cia kuv nyob ntawm kev tos nws mus sub tsuag xwb. Tab sis ib pliag ces nws cia li hu kom kuv mus nram nws, ces peb txog nrad ces nws thiaj tau muab kuv mos deev nrad. Nws thiaj tau muab kuv mos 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 nrad ces nws muab kuv deev nrad ces no laib ib teg nrad thiab. Mas thawj thawj zaug nws muab yus deev mas mob tiag tiag li na. Mob mob ntsim txhi ho yus lub me qhov na ces yeej tib lub me kub lug ho no tej paj ces yeej txia txev xwb. Ces mob mob kuv ces wb los mus tsev ces kuv tseem hais rau nws tias, Koj es koj niag siab siab phem, koj sim saib seb koj muab kuv deev es no kuv los los paj li kuv ntshai ntshai. Ces nws tseem luag luag rau kuv na yom, nws mas tsis paub hais tias nws twb deev tsawg tus lawm thiab, tej zaum nws yeej paub tias no li ntawd ces yog mag qhib thawj teg xwb. Es yus tej me khoom hauv tseem zawm zawm es nws yav niag no qw xob ntsaws mus ces ntshe yus tej me khoom hauv ntuag es nws thiaj li los paj xwb na yom. Ces ua cas nws pov paj liab vog ces kuv ntshai ntshai, ces kuv twb hais rau nws hais tias seb nws puas kam yuav kuv. Nws muab kuv ua li ntawd tag los mas kom nws yuav kuv xwb no, tab sis mas nws kuj hais tias nws tsis tau hais nws niam thiab nws txiv lawm, es cia nws hais thiab nws niam thiab nws txiv lawv tso na yom. Ces wb kuj ua nkauj ua nraug los mus zuj zus li ntawd los na, nws muab yus deev tag ib teg mas yus nco nco nws lawm thiab os. Peb poj niam mas thaum ib tug txiv neej tsis tau muab koj deev mas kuj tsis no nco lawv luaj twg thiab. Tab sis thaum lawv muab koj deev muab koj ua ib teg lawm mas ntuj, koj mas nco lawv qhuav siab qhawv, nco npaum nqhis dej nqhis mov ib yam lawv hais ntag lauj. Ces kuv nco nco nws thiab kuv kho kho siab na, ces nws mus lawm ces nws yeej tuaj tuaj thiab. Ces ua cas nws tuaj pheej tuaj muab kuv deev li ntawd na yom, ces muaj ib zaug ces ntshe yuam kev thiab los cas, kuv cia li muaj me nyuam na, kuv cia li muaj me nyuam ces kuv qaug qaug qav kuv nkees nkees ces kuv niam lawv thiaj nug nug kuv. Lawv thiaj nug nug kuv hais tias yog ua li cas kuv yuav ntuav ub iam xwb kuv noj tsis tau zaub tsis tau mov li na. Ces kuv niam lawv nug tias puas yog kuv tsis txim txiaj, puas yog kuv muaj me nyuam no ces kuv kuj mam li qhia rau kuv niam lawv na. Hais tias twb yog kuv niag nyuam hluas nraug, kuv niag hluas nraug ntawd nws tuaj nws pheej tuaj muab muab kuv deev no, wb mus liaj mus teb mus qhov twg los nws yeej muab kuv mus txhom ua tag li. Ces thaum no ces kuv niam mas tso xov mus rau peb tus phauj lawm ces lawv mam li hais rau kuv tus hluas nraug na. Lawv mam li hais rau kuv tus hluas nraug ces no lawv mam li tuaj yuav kuv. Kuv tus hluas nraug no nws mam tuaj yuav kuv tab sis mas tsis paub txog hais tias ua cas peb lub neej es thaum peb ua nkauj ua nraug es peb niam sib sib hlub, koj niam nyiam nyiam kuv, kuv nyiam nyiam koj, es koj nco nco kuv ho kuv los kuv nco nco koj. Ib tug mus kiag lawm ob peb hnub xwb mas ib tug niam nco nco mas yeej sib tso sib tseg tsis tau li, tab sis mas cas thaum sib yuav tau lawm es yog txawv hlo lub neej thaum hluas. Thaum sib yuav tau lawm ces muaj me tub me nyuam yuav los yuav noj, sib cav sib ceg txog qhov koj tsis zoo nkauj kuv tsis zoo nkauj kuv tsis zoo nraug. Ces sib cav sib ceg lauj, ces muaj teeb meem tuaj mus na. Ces thaum no nws tuaj mus coj kuv wb mus sib yuav. Nws coj kuv wb mus yuav ces nws niam lawv yeej cem nws na yom, hais tias ua cas nws tsis txim txiaj. Es nws niam thiab nws txiv lawv twb npaj tsis tau laib ib yam dab tsi kiag li na es nws tseem sim maj maj yuav kuv. Ces thaum no ces wb mus sib yuav ces nws niam thiab nws txiv lawv lub neej los kuj txom txom nyem xwb thiab, ces kuv niam lawv los kuj noj loj tsawv thiab. Ces lawv tsis muaj nyiaj ces lawv noj ces lawv txais nuj txais nqi xwb thiab lauj. Mas yus los yuav yus tus txiv mas yus los khwv khwv them nuj them nqi xwb, yus yeej tsis tau khwv ib pob ib thooj khaws cia li. Ces kuv yuav kiag tau kuv tus txiv ces kuv tus txiv tab cem kuv na. Thaum wb sib yuav tau kiag ces kuv tus txiv tab cem kuv hais tias niag me nyuam hauv yog me nyuam tsaub xwb, tsis yog kuv niam no, tsis yog kuv niag txiv tus. Ntshe kuv no tus txiv los mus tsev lawm es kuv tsis txim txiaj, kuv mus deev leej twg kuv muaj me nyuam xwb, tsis yog kuv tus txiv tus na. Tab sis mas thaum no mas kuv yeej cog lus rau lub ntuj thiab daim av hais tias yeej yog kuv tus txiv tus tiag tiag li. Yog nws tsis ntseeg los cia kom yug tau tus me nyuam es no wb mam mus hauv nroog mam coj mus kuaj no na. Los nws yeej tsis ntseeg li. Thaum no thaum nws tsis tau yus mas nws niaj hnub niaj hmo tuaj zov yus. Thaum tau kiag yus lawm ces nws niaj hmo mus tham hluas nkauj thiab lauj, yus yeej hais tsis tau li. Kuv tus txiv mas wb sib yuav kiag tau peb tag kis xwb ces nws yeej pib ua hluas na. Nws pib ua hluas ces kuv hais rau niam pog thiab txiv yawg lawv los lawv kuj tsis tshua nyiam kuv thiab ces lawv kuj hais tias o nws ua nws twg kom nej no ib tug poj niam nyob yuav mus yooj yim tag npaum li. Yus yog ib tug hluas nkauj, yus yog ib tug poj niam no yus tsis ceev faj yus lub cev thiab mas. Es tej me nyuam ntawd koj xyov puas yog kuv tus tub tus, ntshe me nyuam tsaub xwb. Ces yus chim chim siab yus tsis pom qab hais rau leej twg los yus yeej uv na. Kuv yeej uv uv ces kuv los khwv khwv them tag kuv cov nuj nqis uas no kuv tus txiv tuaj yuav kuv na yom. Ces kuv tus txiv cia mus pib tham hluas nkauj lawm thiab lauj thaum no na. Nws cia li mus tham hluas nkauj ces hais tsis tau nws li ces hais tias kom los tsev los yeej tsis los li na. Ces wb tsuas yug muaj tib tug me nyuam ntawd xwb thiab os, ces kuv cia li tsis pub muaj thiab na yom. Kuv niam lawv qhia qhia kuv hais tias yus yuav caiv li cas yus yuav ua li cas thiaj tsis yug me nyuam ntxiv lawm. Es yog tias kuv niag txiv ntawd nws yog ib niag laib uas no tham hluas nkauj xwb ces kom kuv txhob yug me nyuam ntxiv lawm xyov lub neej puas kawg. Es yog yus rov qab mus nrog yus niam yus txiv thiab tej niag nyab tej niag nus nyob ces lawv tsis hlub yus lawm no na. Ces kuv niam lawv yeej hais qhia kuv thiab ces kuv tseem caiv thiab os. Kuv tseem caiv thiab ces kuv niag txiv hais tias kom wb yug me nyuam los kuv hais tias kuv tsis kam na. Ces kuv tsis kam yug me nyuam rau kuv tus txiv lawm ces thaum no ces kuv tus txiv chim lawm, kuv tus txiv cem tuaj hais tias yog kuv tsis yug me nyuam rau kuv tus txiv no ces kuv tus txiv yuav ib tug niam yau. Ces kuv yeej hais kiag hais tias yog yuav niam yau ces kuv tawm lub neej xwb vim tias lub neej no txom nyem los txom nyem. Me nyuam los nws tseem cem hais tias tsis yog nws tus thiab ces yog tawm los kuj tawm xwb thiab. Ces wb ua thiab ua na, ces wb lub neej thiaj los sib nrauj kiag na. Wb lub neej los sib nrauj kiag ces wb nrauj tag nrho xwb ces nws twb yuav kiag ib tug lawm thiab os. Nws yuav kiag ib tug ces kuv yeej tu tu siab, kuv xav tias ua cas yus lub neej yus mus yuav txiv los tseem tsis kawg thiab. Es yus txaj txaj muag rau yus tej niag niam laus thiab yus tej nyab tej nus lawm na. Ces lam ua ib siab rov qab los nrog kuv niam nkawd nyob. Thaum no mas no kuv cov nus lawv kuj muaj nyab zom zaws thiab. Ces no kuv coj kuv niag me nyuam rov qab los nrog kuv niam lawv nyob na. Wb rov qab los nrog lawv nyob ua cas txawm hlo lub neej uas thaum yus niam thiab yus txiv lawv, yus tseem nrog lawv nyob lawm na yom, es yus mus hla ib ruam los cas yus rov qab los nyob es txawv hlo lawm thiab tsis zoo li qub lawm. Ces yus tsis paub nyob hauv tsev ces yus yeej nyob hauv daim liaj daim teb ntau xwb na. Yus coj ib niag me nyuam los thiab ces ntshai ntshai hais tias nyob tsam noj mov ntau ntau ces tej nyab tej nus los tsis tshua nyiam thiab. Ces kuv niag me nyuam wb yeej pes nyob rawv tom teb xwb os. Wb nyob rawv tom teb ces kuv txiv lawv tseem ua tau ib lub niag xa nas uas yug qaib yug npua nyob rau ze tsawv ntug zos na yom. Nyob ze ntug zos thiab ces kuv txiv lawv tseem hais tias no nyob nrog no cov nyab cov nus los tsam lawv cem cem, es kom wb mus nyob puag tom no kuv txiv lawv lub xa nas wb mus zov lawv tej tsiaj txhu xwb. Ces kuv thiaj coj kuv tus tub wb mus na. Kuv thiaj coj kuv tus tub wb mus zov zov lub xa nas ces kuj yog hais tias lub sij hawm kuj dhau los mus thiab ces kuv kuj tso kuv tus me nyuam mus kawm ntawv lawm thiab na. Kuv tso kuv tus me nyuam mus kawm ntawv ces thaum no kuv ib leeg nyob xwb ces kuv yeej kho kho siab, yus yeej tsis kam tham hluas nraug, ntshai ntshai txiv neej lawm. Ntshai ntshai txiv neej lawm ces kuv yeej tsis kam tham hluas nraug kiag li os. Tab sis mas kuv kuj tsis xav txog ib qho hais tias ua cas tus no nws twb yog kuv txiv tiag tiag xwb, es nws tseem muaj lub siab xav phem rau kuv thiab na yom. Thaum no ces no kuv pheej mus nyob tom teb xwb na. Kuv mus nyob tom teb ntau xwb ces yus yeej yog ib tug neeg uas tsis tshua nyiam los hauv nroog thiab ces yus hnav khaub khaub hlab hnav phem phem xwb. Ces yus tej ris los yeej tej niag ntuag ntuag pob tais ntuag ntuag pob tw xwb na yom. Ces ua cas hnub ntawd ces kuv txiv tseem tuaj na, kuv txiv tseem tuaj saib qaib ces kuv niam lawv tias lawv ua ib thaj neeb, es nyob rau ob hnub tom ntej no ces lawv yuav ua ib thaj neeb thiab yuav hu plig rau kuv tus nyab nkawd tus me nyuam. Es kom kuv txiv tuaj pem teb, kuv txiv tuaj ntes no ib khub qaib thiab cab ib tug npua mus es yuav mus ua neeb kho kuv tus nyab nkawd tus me nyuam no na. Ces ua cas kuv txiv tuaj ces thaum tuaj ntuj kuj tsis los nag thiab os, tab sis mas tuaj txog ces ntuj cia li los nag loj loj ces kev nplua nplua mus tsis laib tsev lawm thiab. Ces no no thiab ces kuv tseem rauv taws rau kuv txiv ib nte na, kuv rauv taws kuv txiv ib nte ces yus mas yus niag nyob tom teb xwb ces yus tsis muaj xab lis hnav na yom. Ces ntshe kuv zaum hnab ceg dav dav es ntshe kuv txiv pom no kuv lub ncuav loj loj kuv txiv niag noov ci tawv los cas. Kuv zaum ces kuv zaum sab pem kuv txiv zaum sab nrad ces ua cas kuv txiv pheej ntsia ntsoov kuv ne, kuv yeej tsis paub dab tsi li thiab. Ces kuv los tseem zaum tib niag nrab ceg kus thiab lauj. Ces kuv txiv ntsia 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 kuv ces ua cas no kuv txiv cia li sawv tsees los sab pem kuv na. Sawv tsees los sab pem kuv ces kuv zaum ze ze pem lub txaj thiab ces kuv txiv cia muab kuv qhau hlo rau saum lub txaj. Thaum no mas kuv ntshai ntshai kuv xav tias ua kuv txiv xwb kuv txiv yuav muab kuv ua dab tsi os. Ces ua cas kuv txiv cia muab kuv hle ris kiag na yom, ces kuv txiv cia muab kuv deev saum lub txaj los ces kuv ntshai ntshai ne kuv tias kuv txiv yog kuv xwb na ua cas koj ua dab tsi li koj rau kuv. Tab sis mas kuv txiv hais tias kuv no yog ib tug ntxhais poj nrauj xwb kuv tsis txim txiaj. Es thaum no kuv tseem yog hluas nkauj los kuv twb yeej tsis txim txiaj ho kuv tuaj nyob tom teb no ntshe kuv yeej coj tej niag txiv neej tuaj nrog pw xwb thiab na yom. Ces cia kuv txiv muab kuv deev ib teg no na. Thaum no mas yus txiv yeej yog ib tug neeg laus tsawv thiab tab sis mas ua cas nws qhov niag khoom no kuj tseem nchav ua luaj thiab. Ces nws niag no taub hau noov ces tib lub niag ple leg ho no tib tug noov muaj muaj zog na. Ntshe nws pom yus ntev lawm thiab ces nws yeej tawv tawv lawm thiab cas nws yuav mus muaj zog ua luaj. Nws muab kuv niag ntiag rau sab hauv ces nws cia li no txhuam tuav kiag kuv ob sab tes na yom, ces nws ntsig kiag nws niag noov rau hauv. Ho yuav ua cas tib niag noov es tib tug ceev ceev ho pav npawv nkag nplho nrov nplhuj rau hauv thiab. Ces nws cia li xoom lauj, nws cia li xoom ceev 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 ces nws cov niag kua phev ntawd tawm kiag na. Ces thaum no ces kuv cia li quaj luag lawm xwb thiab lauj, ces kuv tias ua cas twb yog kuv txiv xwb, es kuv txiv tseem ua tau li no rau kuv es kuv yuav cas txaj muag rau lub teb lub chaw, nyob tsam ces teb chaws paub na. Ces kuv txaj txaj muag rau kuv txiv thiab lauj, kuv txiv muab kuv ua no tag ces kuv txaj txaj muag rau kuv txiv na. Kuv txaj txaj muag rau kuv txiv ces kuv yeej xav lawm tias kuv tsis ua neeg nyob li lawm, es cia kuv yuav khiav mus nyob rau lwm qhov los yog kuv yuav tuag no, tab sis mas kuv kuj xav tias tseem tshuav kuv niag tub thiab, es kuv tus tub tseem mus kawm ntawv xwb es yog tias kuv tuag lawm es leej twg yuav hlub. Kuv twb tseem muaj niam muaj txiv es kuv txiv twb tsis hlub kuv es kuv txiv tseem muab kuv deev thiab. Mas thaum no mas kuv ntshai ntshai ho kuv mas txaj txaj muag rau kuv txiv lawm na. Ces no hmo no ces kuv txiv kuj pw pem teb thiab, tab sis kuv ntshai ntshai kuv txiv ces kuv mus nrog peb niag txiv hlob lawv pw na yom. Peb txiv hlob lawv mas kuj muaj ib lub xa nas nyob ze ntawm peb ntawd thiab ces kuv thiaj mus nrog nws niag ntxhais pw. Nws niag ntxhais lawv yeej niaj hmo tuaj zov thiab tab sis tsis zoo ib yam kuv nyob rawv pem teb na. Lawv yeej mus ua teb lwm qhov los thiab es hnub twg hmo twg leej twg khoom ces leej twg tuaj xwb, tab sis mas hmo no no ces ho ncaj nws tus ntxhais tuaj thiab. Ces kuv thiaj li mus nrog nws niag ntxhais pw lawm na. Thiaj mus nrog nws niag ntxhais pw ces cia kuv txiv pw ib leeg hauv tsev no, ces no kuv pw pw kaj ntug ces kuv txiv kuj ntes qaib thiab cab npua mus lawm. Ces kuv ntshai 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 ces yeej tsis muaj ib yam dab tsi yus ntshai tshaj yus txiv muab yus deev li na. Thaum yus tus hluas nraug no muab yus deev mas yus tseem nco nws thiab yus tseem ntshaw nws. Tab sis mas thaum yus txiv kiag lawm ces yus ces cia li ntshai thiab cia li txaj muag rau lub teb lub chaw thiab txaj muag rau yus tus kheej. Kuv cia li xav tias ua kuv yog ib tug niag neeg zoo li cas tiag, es ua cas kuv txiv cia li saib tsis taus kuv es kuv txiv cia li muab kuv deev no na. Ces kuv txaj txaj muag ces kuv thiaj los coj kuv niag tub, ces kuv thiaj coj kuv tus tub wb khiav tuaj mus nyob hauv nroog na. Wb thiaj khiav tuaj mus nyob hauv nroog ces no kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj nrhiav wb kawg nkaus. Tab sis mas kuv niam mas kuv niam tsis paub txog hais tias kuv txiv twb muab kuv deev tas na yom. Ces lub sij hawm tom qab no ces mam hnov lawm hais tias no kuv niam thiab kuv txiv nkawd mam li nrhiav kuv. Mas kuv txiv niam ua tus mob mob siab mas niam nrhiav kis toj kis pes rau ub rau no. Tab sis mas neeg twb tsis paub txog hais tias kuv txiv twb muaj kuv txiv lub niag siab phem, kuv txiv twb muab kuv deev, es kuv thiaj li khiav tuaj mus nyob nram nroog txom nyem ntsuav li no. Ces thaum no na kuv niam nrhiav tsis pom wb ces kuv niam twb ua ib siab lawm. Ho kuv txiv ces kuv txiv yeej paub tias kuv txiv plaub mob yog qhov twg, kuv txiv muab kuv deev tag es no kuv chim siab npaum li cas. Ces kuv thiaj coj kuv niag tub tuaj ces wb thiaj tuaj nyob hauv nroog na, tuaj nyob hauv nroog ces kuv mam tuaj ua dag ua zog ces kuv tus tub thiaj laib mus kawm ntawv. Kuv thiaj tso kuv tus me nyuam mus kawm ntawv ho no kuv yeej tsis tau mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd ntev ntev li. Es twb nyob rau lub xyoo no ces kuv mam li mus saib kuv niam thiab kuv txiv na. Ces kuv mus txog ces kuv txiv twb los laus heev los ho kuv cov nyab lawm ces twb no tawm tsev tag. Ces tsuas tshuav kuv tus nyab ntxawg tseem nrog kuv niam lawv nyob xwb. Ho kuv no ces no kuv mus nyob nyob hauv ces kuv ho tham tham Hmoob Meskas thiab. Kuv tham tham Hmoob Meskas ces kuv twb tsis yuav txiv ces kuv tseem tu kuv tus tub xwb na, ces nim no kuv tus tub twb loj loj lawm thiab. Ho no kuv niag txiv no na yom, kuv niag txiv no ces nws yuav nws niag niam yau los ces nkawd kuj ua lub niag neej sib sib hlub mus lawm thiab. Ces peb los kuj nyias nyob nyias lawm thiab, ces kuv thiaj li tsis nug txog kuv niam thiab kuv txiv. Qhov kuv chim thiab kuv tu siab tshaj plaws ces ua cas kuv tseem mag kuv txiv deev ib teg thiab. Kuv tseem mag kuv txiv deev ib teg thiab ces kuv txaj txaj muag nyob nrog lub zej lub zog ntawd li es kuv thiaj khiav tuaj mus nyob ua neeg loj leeb li no lawm. Es yog li hnub no kuv thiaj muab kuv txoj neej neeg ntawm no coj los piav coj los tham rau nej sawv daws tau mloog xwb. Es thaum nej mloog tas lawm los nej txhob xav li cas, nej txhob hais lus tsis zoo rau kuv thiab nawb mog. Vim tias peb ua neeg nyob ces yeej xaiv tsis tau txoj kev los taug es yus yog ib tug neeg poj nrauj lawm ces thaum koj nrauj txiv los lawm no ces koj txhob mus nrog koj niam thiab koj txiv nyob lawm. Yog tias koj muaj chaw khwv noj khwv haus nyob rau lwm qhov no ces koj cia li mus khwv noj khwv haus nyob rau lwm qhov xwb es koj txhob rov qab mus nrog koj niam koj txiv nyob na. Qhov thib ib ces yog no luag zej zog saib tsis taus. Qhov thib ob ces koj ntshai tsam yus yeej ntshai tias tsam yus txiv saib tsis taus yus thiab vim tias yus yog ib tug ntxhais poj nrauj lawm. Ho qhov thib peb ces yus tej nyab tej nus lawm los lawv kuj no tsis xav hlub yus thiab. Es yog hais tias yus uv tau yus lub neej ces kav tsij uv, ho yog uv tsis tau no ces nrauj hlo ces txhob nrog lawv nyob na. Yus kav tsij mus nrhiav yus vaj yus tsev nyob, tsev xauj ntau ntau yus mam li mus nyob tsev xauj xwb, es thiaj tsis ua ib lub neej tu tu siab zoo ib yam kuv nawb mog. Es yog li no kuv kuj muab tus viv ncaus ntawm no txoj neej neeg coj los tham piav tso tseg txij li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias tus viv ncaus ntawm no koj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau koj tus me tub. Thiab kuv vam thiab cia siab hais tias kuv cov niam cov txiv uas nej tseem koom koom kuv txoj neej neeg ntawm no thaum pib los txog thaum xaus, es kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws nawb mog.